Mɛ ce tóɖómitɔn lɛ́ɛ, mi kúdó tɛnígbe. Azǎn 7gɔ́ ɔ́ gbe ɖo zoosun ɔ́ mɛ ɔ́, mi mɛ nyí agbǒ xwégbe tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, é ɖo kɔnɖókpɔ́ dɔn asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin bɔ nǔkíko gěgé ná ɖe. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí wǎn yíyí xó ná gba émí ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi ka ná bló dɛ̌dɛ̌, mi mɛ nyí Bélier lɛ́ɛ, ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, ɖó alɔ sɔ́ ɖó akpo mɛ hwebǐnu ɔ́, akwɛ́ e nɔ wá ba kpo ɖo akpo mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ná ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖo Bélier nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖě kún ná ɖe nú mi dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí sin ɔ́ wɛ mi ná nu gěgé bɔ é ná nyɔ́ nú mi ɖo gbagbaza mitɔn mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ mɛ Bélier ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a ní tunwun ɖɔ jí ɖó dandandan mɛ ɔ́, é kún nyí ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a mɔ alo nǔ ɖěbǔ e nyí azɔ̌ bɔ a jǎ bló ɔ́, hwɛ kpónɔ ná bló gógónta, é kún nyɔ́ nú we ó. Ní a ɖǒ besoin mɛɖé tɔn, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ylɔ́ mɛ ɔ́ bónú mɛ ɔ́ ní dó alɔ we. É ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú we. Wěkwín e ka nyɔ́ nú we ɔ́ wɛ nyí 51. Mi mɛ e ka nyí agbǒzunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Tlala mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí ná nɔ émí ɖo biba wɛ ɔ́, émí ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé. É ka nyí asú kpó asi kpó tɛ́ntin wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ e mi ko ɖo mimɔ wɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ xomɛsin ɔ́ sukpɔ́ ɔ́, égbé din ɔ́ mi ná ba nǔ mɔ̌kɔtɔn bǐ xwíí kpo bɔ nǔ gěgé ná jlɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní mi já bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ, ajɔ̌ ɖé mɛ ɔ́, dandan mɛ ɔ́, égbé sín azǎn gbe ɔ́, é nyɔ́ bɔ mi hɛn ɔ́ mi ná blɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn bɔ ɖuɖéjí ka ná nyí mitɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ 37gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔnɖókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ fífá ɖe nú mi. Có ɔ́, mi mɛ ɖokpó e ma ka ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó fífá, kɔnɖókpɔ́, awǎjijɛ ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná nyí mɛ mɔ̌kɔtɔn kpétɔ́. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ayi mitɔn ní ɖo te ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Mi ní ma ɖɔ jí émí ná zán akwɛ́ wutuwutu ó. Économie kpɛɖé bíbló ɖésú ɔ́, é nɔ wa ɖagbe nú mɛ ɖo gbɛzán mɛtɔn mɛ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ amlɔ e nɔ dɔ́ hwemɛ bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ sieste ɔ́, amlɔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi ɖo agbaza mɛ, hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí linlin mitɔn bǐ xwíí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí nukɔn yi ná tín nú mi. Nukɔn yi ɔ́ ka ná tín nú mi nǔgbó. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 62. Mi mɛ ka nyí Cancer bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó kɔnɖókpɔ́ ná ɖe, awǎjijɛ ná ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, nǔ ɖokpó ɖé mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɔ́ wɛ ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná ɖibla kpé mi din zaanɖé bɔ é ka ná nyí awǎjijɛ nú mi. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó planète e è nɔ ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌kɔtɔn é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Planète énɛ́ ɔ́, nukɔn yi wɛ é ka nɔ ná mɛ, nɔ ná mɛ ta ɖagbe. Hǔn ta ɖagbe ná tín nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Amɔ̌ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ kpódó kíkló kpó, ɖó kíkló já byɔ́ lanmɛ nú mi ɖo temps élɔ́ lɛ́ɛ mɛ. Hǔn nǔɖuɖu ɖu zɛ xwé wú ɔ́, mi ní ɖe kpo. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe lɛ́ vɔ́ tín nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ nǔ e mi ma tlɛ ɖó nukún tɔn ǎ, ɖagbe ma ɖó nukún tɔn ǎ bǐ xwíí wɛ mi ná mɔ ɖo azɔ̌ mitɔn mɛ ɖo égbé. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 17gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní ma ɖɔ jí ɖó émí ná jɛ xomɛsin dó asú émítɔn jí alo émí ná jɛ nǔ dɔn xá asi émítɔn jí ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún wa ɖagbe ɖěbǔ nú mi ó, ɖó awǎjijɛ mi ná nɔ bɔ mɛ mi ná nɔ bɔ nukɔn yi ná tín nú mi. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Lion ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ kpé mɛɖé mɔ̌, a kún ka ná ɖó nǔɖiɖi nú mɛ ɔ́, có ɔ́ mɛ mɔ̌kɔtɔn e ka ja mɛ e ná wa ɖagbe nú we ɔ́ nyí gbé. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖé dín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Pɛ́pɛ́pɛ́ ta ɖagbe kún ɖe ó, mɔ̌ jɛ́n wǔvɛ́ ɔ́ ɖésú ma ka lɛ́ vɔ́ ɖe ǎ nɛ́. Mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe tín nú hwɛ mɛ nyí Lion ɔ́. Lion ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá midɛɛ kpódó azɔ̌gbɛ́ mitɔn kpó alo gǎn mitɔn ɖé kpó tɛ́ntin. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 79. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́ kɔnɖókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe, fífá ɖe nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ɖo tamɛ nú we ɖo ganxixo mɛ mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ din ɔ́. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ é ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú nɔví mǐtɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ bɔ nukɔn yi ná tín nú yě, bɔ mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖě ka ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú mi ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó akwɛ́sɛ́xwe kpɛɖé, économie bíbló ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú mi. Mi ka ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, ɖó planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔ cikɔ ná sukpɔ́ nú mi ɖo égbé. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé kún ɖe nú mi ó, linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ nǔ e ba mi ɖe alo nǔ e mi ba mi ná bló ɔ́, mi ná bló ɖo yɛ̌yi mɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ 48gɔ́ ɔ́, 48 é wɛ nyɔ́ nú mi. Mi mɛ e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó planète lɛ́ɛ ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ, bɔ kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ awǎjijɛ ná tíin. Có ɔ́, mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖě ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá, xó kanbyɔ́ mɛ ɖě ɔ́, nǔ vɛ́ dó mɛ ɖě ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó planète ɖěbǔ kún ɖo ɖagbe mɔ̌kɔtɔn wa nú we bɔ mɛ ná nyí asú nú we alo mɛ ná nyí asi nú we ǎ ɖɔ émí ná kpé din ɔ́, hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. É kún ka nyí ɖɔ jí ɖó yǎyá wɛ, hwɛ ɖésú wɛ jló nǔ mɔ̌kɔtɔn, ɖó ɖě a zán akwɛ́ wá yi gbɔn ɖo sun e wá yi ɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ a nǎ nyí kpínkpɔ́ntɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, amɔ̌ xomɛsinsin kpɛɖé ná wá ɖo gbadanu. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú we ɖɔ jí nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo azɔ̌ towe mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ 31gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán, bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Mi mɛ ka nyí hɔnkléklé bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó ní xomɛsin ɖěbǔ ɖe ɖ'ayǐ nú wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí xomɛsin mɔ̌kɔtɔn é ná jɛ fífá jí. Có ɔ́, hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí mɛ e kpó hwɛ kpó ko nyí xɔ́ntɔn ɖ'ayǐ ɖ'ayǐ ɔ́, xomɛ é ná wá bɔ wǎn yíyí sín xó ná byɔ́ mi tɛ́ntin ɖo ganxixo élɔ́ mɛ din. Bó ka ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ɖó linlin ɖagbe. Linlin ɖagbe énɛ́ ɖě a ka ná ɖó ɔ́, è ɖɔ jí ɖó è ma ɖɔ jí ɖó nǎ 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 ɖɔ wɛ ó, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó sɔ́ linlin ɖagbe énɛ́ ɔ́ ɖó walɔ mɛ, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, microbe kpɛɖé ná dó tagba nú mi. Hǔn fí e azɔnkwín lɛ́ɛ ɖe ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fí énɛ́ lɛ́ɛ, bó ka nyɔ́ nǔ ɖu. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, ta ɖagbe ná tíin nú mi mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ 78. Mi mɛ nyí gǎdátɔ́ bɔ mǐ ɖɔ Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá. Nǔ e ma lɛ́n ǎ, è nǎ ɖɔ nú asú mɛtɔn alo asi mɛtɔn. Ɖokpó mitɔn e ka nyí célibataire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ mi mɛ nyí Sagittaire bó mɔ ɖɔ jí ɖó gǔxó ɖé ɖe, nǔ ɖé ɖe bɔ mi ɖó ná má ɖo famille mɛ bɔ tagba énɛ́ ɖo te gan nyi ɖ'ayǐ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi lɛ́ vɔ́ nɔ te kpɛɖé bónú jɔhɔn kpɛɖé ní yi ɖ'é mɛ. É ná zɔ́n bɔ fífá ná wá bɔ mi ná si ɖɔ xó mɔ̌kɔtɔn ɖo hweɖévonu. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Sagittaire lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔgbó wɛ mi ɖo kíkló wɛ bɔ mi ba mi ná ɖe kpo. Amɔ̌ è nǎ ɖe kpo káká mi ná lɛ́ wá cí nǔɖé ɖɔhun ɔ́, é kún nyɔ́ ó. Nǔɖuɖu ɔ́, mi nɔ kpɔ́n ɖokpó ɖokpó bó nɔ ɖu, é ná zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e mi lɛ́n bó ɖɔ mi ná bló cacaca nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi kún ná kpé bó ná yá wǔ bló ó. Lɛkanlɛkan kpɛɖé ná byɔ́ mɛ, hǔn nǔ mɔ̌kɔtɔn ní ma kpácá mi ó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌. Mi ná bló dɛ̌dɛ̌ bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá. Có ɔ́, hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé égbé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún sɔ́ ná nyí mɔ̌ bɔ a nǎ nyí wintɔn ɖo gbɛzán towe mɛ ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ nǔ e linkpɔ́n a ɖe ɖo ta mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, hwɛ ní sɔ́ ɖó ajo, bó sɔ́ ɖó walɔ towe lɛ́ɛ mɛ ɖo azɔ̌ towe kɔn, alo azɔ̌ towe kɔn ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí ɖuɖéjí nú we bɔ akwɛ́zínkan towe ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ lí dǒ. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ jí ɖó nǔcikɔ ɔ́, é ná sukpɔ́ nú we kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Amɔ̌ énɛ́ ɔ́ ní ma dó xɛsi nú we káká có a nǎ mɔ hwelɛ́kɔ ɔ́, a nǎ vɔ́ mɔ hwɛɖée mɛ ganjí. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú mi bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Ɖó planète e è ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ 66. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá ɖo xomɛsin kpɛɖé ná wá, ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá midɛɛ kpó asú mitɔn kpó alo asi mitɔn kpó tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ma ɖó asú ǎ, mi mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, é kún ná nylá nú mi ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mi ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí planète e è ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, é ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Nǔ e ka ná zɔ́n mɔ̌ tlala wɛ nyí ɖɔ jí ɖó mi ná ɖɔ mi ná dó alɔ akwɛ́ mɛ sín ama lin tamɛ kpɔ́n, mi ná ɖe akwɛ́ tɔ́n sín ama lin tamɛ kpɔ́n, énɛ́ ɔ́ ná nyí wǔvɛ́ kpɛɖé nú mi. Planète e ka nyí Uranus ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó é ná zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planète Neptune ɔ́ ɖésú ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ zɔ́n ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nukɔn yi ná tíin nú mi bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 18gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖo gbe ce se wɛ din bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ná ɖe, fífá ná ɖe, awǎjijɛ ná ɖe, mɛɖée gbe sise ɔ́, é ná sukpɔ́ nú mi ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e è ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mɛ e lɛ́n mi ɖe ɖɔ é ná nyí wǎnyínánɔ émítɔn mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná gblá ɖo alɔ mɛ nú mi. Có mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ planète e ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn e ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó midɛɛ sɔ́ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ kló e mɔ mi ɖe din, bó mɔ ɖɔ jí ɖó éeǒ, émí hɛn émí ná nɔ xúvɛ́ káká bɔ zǎn ná kú ɔ́, è ɖɔ é kún nyí linlin ɖagbe nɛ́ ó. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ mi yá cí te ɖó miɖée wú ɔ́, mi ná ɖó ɖuɖéjí. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́, Dame Orabital. Un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. É ná cɛ nú mi, bónú semaine élɔ́ ɔ́ ní nyí semaine ɖagbe nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, bónú linlin mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́ ní nyí wiwa. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.